Swrangsalo Bangladeshi illegal migrants issue no twi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai malaiwi deputation yapharlaikha IPFT bodolni adongrok. Asolo deputation rwmani jorao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, GS Swapan Debbarmano khobwi IPFT bodolni tei kubun adongrok. O salo hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai malaiwi deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi IPFT bodolni GS Swapan Debbarma sakha, laithangnai 19 May salmario Union Home Minister Amit Shah Bangladeshi migrants rokno saiwi tikhlai rohornani bagwi kaisa notice rwjakmani. Aboni yagulono Assam tei Gujarat hasteo illegal migrants issue no twiwi samung bwtang yago naharjakha, phiyaba Tripura hasteo hinkhe tabuk phano aboni mungsa saktharmung naharjakya kho. Abo simiya Bangladesh tei Rohingya rokni bagwi detention camp swnamwi tisajaknai hinwi, phiyaba tabuk phano a samung bwtangrok yago naharjakya kho hinwi. Abono karwibo a salo 125 Amendment Bill no twiwi bo sajakha koklam. Chwngno naisingwi tong tongmani bagwi chini media reporter rokno. Tini chwng norok chwng agi press meet bo khlaikha. Press meet khlaimani bisingtwi IPFT chwng saklai rikha je 30 din jehetu rajyo sorkarno borok central government deadline ri rikha, tamono twiwi je 19 tarik May 2025 o je Swarashtra Doptorni kaisa notification, pasapasi bini logi guideline tongo, a guideline onusare, notification onusare 30 din ni bisingo oroni je illegal migrant Bangladeshi ba Rohingya jesa phano hinthon, borokno romwi bichar khlaiwi bongni hao kiphilwi rohornai. Abtwi issue wngmani porebo kwbangma chini je regional political party bai NGO jotono abo rok movement khlaikha. Ta chwng saka abo chwng jehetu rajyo sorkarno abo daityo ri tonikha, chwng naigrana 30 din borok tamo podokkhep na. Hingke ei je 30 din par wngkha, par wngmani pore chwng u swkangono 4-5 din swkango jephuru 30 din paikha, 20 tarikho chwng malaina naimani bo Chennai o thangmani bagwi chwng malai manliya. Hingke tabuk bo Chennai ni oro sopaimani pore chwngno phaikha. Malainani bagwi time rikha. Pasjon ni chini je team, chwng tini malaikha. Malaiwi chini je mul demand chwng saka. Number one, jehetu 30 din deadline rijakmani porebo, ei chini rajyo sorkar o issue no twiwi, illegal migrant no issue no twiwi borok onnaino je rajyo, Assam hindi, Gujarat hindi, a jagao jebabe khlaima hai Tripura ni sorkar sei rokom apni khe podokkhep nai manliya o issue no twi. A jaga podokkhep tamo nana tongmani je phatarni borok jara sondeho khlai manjaknai borokno toninani bagwi kaisa detention camp swnamwi tonnani kok. Khe chwng takhu jora khoj nai naikha, chwng tini governor no bo swngkha je detention camp oro swnamjak kha. Hingkhe bini thani bo toitho kwrwi mane no abo swnamjak ya kho. Hingkhe jehetu abo guideline no nono sajak tongkha, jara sondeho jonok malaikha hingkhe bono detention camp o ma tongo. Hingkhe oro detention camp swnamjak ya ek. Dui number, obono romnani bagwi kaisa mobile task force, MTF hinwi kaisa sorkari babe police rokni bisingtwi kaisa task force gothon ma khlainai. A task force rok o verification, deportation aboni je kam borok khlainani kok. Kintu oro chwng governor no swngkha, obo bo borok bini nojoro kwrwi. Kaje hinkhe oro mobile task force bo gothon wngya kho, detention camp bo gothon wngya kho, othocho buini oro jotono apni khlai agwi thangkha. Hingkhe jehetu rajyo sorkar, tabukni chini rajyo sorkar o issue o onnaino state o jehetu podokkhep namani pore bo chini oro je slow, aboni wngmani karon to chwngbo jotono sai mano oro chini onnaino rajyoni tulonai chini Tripura ni somosya onyo dhoroner. Boni bagwino chwng o kokno sakha, Tripura to onyo dhoroner ekta o jaga chini, tamhinani oro je affected je area, chwngno jotono sele bugijak illegal migrant bai. Hingkhe obo sudu rajyoni issue ya, obo to national issue, obo Bharatni sovereignty, sarbomoutoni bepar. Hingkhe obo rajyo sorkarni thani daityo toniyawi direct kendriyo sorkar, kendriyo police bahini o task force gothon wngwi detention camp o ja ja bichar khlaina abo rajyo sorkarni je police ni ni sahajyo nawi direct kendriyo sarkar obono hostokhep khlaithun, abono dabi khlainani bagwino chwng tini memorandum submit khlaikha. Hwnkhe memorandum thik ase, memorandum hwnkhe obono muloto chwng a uddesyo no tini malaina phaimani khub kaham kok wnglaikha, alochona kaham wngkha, bo teisa chaitoknai abo naikha. 2 number hwnkhe jeta 125th Amendment Bill o bepar no last chwng bo bai swkango malaijak. Hwnkhe aboni matter o ja ja bo je samani chwng Delhi o thangwi abo khlaikha. Hwnkhe tabuk tei tamo khlaina tong norok abo action nadi bwskangni je session chini badol odhibeson, next je session, a session o no jate ei je 2026 ni election ni swkang, 2025 ni bisingo no 125th Amendment Bill pass wngnani wngthun parliament o, obono chwng demand khlaino tini chwng Rajyapal bai malaikha, kaham discussion wngkha, bo nainai. Hwnkhe poroborti somoyo chwng ei copy no twlangwi chwng Home Minister of India bai kaisa malainai. Jodio tini je submit khlaimani abo through Governor, Home Minister of India no chwng abo address khlaijak. Hwnkhe er pore phano advance copy chwng tei waisa Delhi o thangwi chini Bharat ni Swarashtra Montri Amit Shah ji no chwng abo yapharnai, abo chwng. O salo kaitham issue no twi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai malai deputation yapharlaikha IPFT bodolni adongrok. A salo deputation yapharmani jorao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, GS Swapan Debbarmano khobwi IPFT bodolni tei kubun adongrok. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.